Chép bươn ơi, lòng song sam ăn là lươn là ngóa xì phung. Chép au sam xì ăn lươn là luông xì. Bái. Béo ăn pắt cái này mà tặng ăn pắt không. Lấy một cái ghế về đây cũng được, mai mới để con gà. Để cái bát vào chỗ này được. Bát bên này nữa. Bát đi, bát đi, bát đi. Bát đi thôi. Chép mưa khó kim mưa khó đang ăn ba đê. Chép bao năng câu bằng tiếp là. Chép mưa năng pai chạy đón phần. Đón vi ao thi số cho nghiệp. Vi ao thi số cho nghiệp. Chép mưa năng long khai à bấm pang. Chép mưa năng long khai bấm pang. Chép mưa năng long pang bấm pang. Chép mưa năng song phăn cái cổ. Chép mưa năng song phăn cái cổ. Chép mưa năng tông pú cái xe. Chép mưa năng đai lễ thu. Chép mưa năng đai lễ thu. Chép mưa năng đai su. Chép mưa năng tu mụ tai càng. Chép mưa năng mụ tai linh. Chép mưa năng mụ tai linh. Chép mưa năng pé đắc tai tang. Chép mưa năng pé đắc tai tang. Pé đắc tai lu long câu bằng đó na quan. Pét keo tai tang pay long bằng đon vi. Bằng đon vi. Đon đao vi pô peng sao la khăn mê thâu. Chép mưa năng cô na mày pay tang. Chép mưa năng cô na mày pay tang. Chép mưa năng cô na sai pay thay. Chép mưa câu cơ lặng sung ma. Chép mưa là câu cơ lặng sung ma. Chép mưa câu cô khung sung ma khâu. Sung khâu nong bốc khó nong quan na tiêu năm mau qua đang nhi số. Sung khâu là bốc chú ho nong quan lô đang năm trai nhi số lô 36 pi lăng liền tuổi. Chép mưa câu bơn bốc sung ma. Chép mưa là câu bơn bốc sung ma. Chép mưa câu bơn hoa là sung khâu. Sung khâu nong bốc khó nong quan. Sung khâu bốc chư chú nong quan lô đang năm trai sĩ số lô pi này đi 30 là pi liền tuổi. Chép mưa năng ư nọc en bên khâu nhà. Chép mưa là nọc en bên khâu nhà. Chép mưa nọc xa bên khâu tám. Chép mưa nọc xa bên khâu tám. Chép mưa năng ơi phăn cây cô sung ngã ma. Chép mưa là phăn cây cô sung ma lô. Chép mưa pô khay khăn sung khâu. Chép mưa là pô khay khăn sung khâu. Sung khâu tu lăng ho nong quan. Sung khâu tu lăng ho nong quan. Sung khâu tăng say mưng nong ho. Sung khâu tăng say mưng nong ho. Chép mưa pi na khôn na đang. Chếp au kỉ nả khun nả đăm. Chếp au nả khun dú tu taư lăm chung. Chếp au nả khun dú tu taư lăm chung. Chếp au nả đăm dú thêng dan hả sác. Chếp au nả đăm dú thêng dan hả sác. Chính hả sác dú taư lăng bác đơ. Chính hả sác dú taư lăng bác đơ. Hả chung dú taư hưn bác bô. Hả chung dú taư hưn bác bô. Hả sác dú taư lăng khêu sao. Hả sác dú taư lăng khêu sao. Hả chung dú taư hưn khêu vi. Khêu vi khân băn thăng cốc say. Khêu sao khân băn sơn cốc hả. Khảu mơ cha tướng hŏ nong quan. Sung khảu pháp sư la nong hỏi. Chếp mưa năng nong cô bương lăng. Chếp mưa năng nong cô bương lăng. Chếp mưa năng nong châm bương lai. Chếp mưa năng nong châm bương lai. Tai ta hŏ lê dang. Tai ta hŏ lê dang. Bương lăng la lê hỏi. Bương lăng la lê hỏi. Tai ta năng mi khảu nu chê tai ma. Tai ta năng mi khảu nu chê tai ma. Bương lăng năng mi phăn cay va cay mu. Bương lăng năng mi phăn cay va cay mu. Tai ma khảu nu chê khảu sing. Tai ma khảu nu chê khảu sing. Tai ma phăn cay va khảu đê. Tai ma phăn cay va khảu đê. Khảu mưa năng ba đê kin ngai. Khảu mưa năng ba đê kin ngai. Khảu ư ba sing la kin lảu. Khảu ư năng ba la sing kin lảu. Chếp au tưng tui keo tui thương. Chếp au la tưng tui keo tui thương. Tui keo kỉ pi nong nong thương. Tui keo kỉ pi nong nong thương. Chếp au tui thương kỉ anh em thương đếp. Chếp au tui thương kỉ anh em thương đếp. Tui keo kỉ pi nong tai ma. Tui keo kỉ pi la nong tai ma. Tui thương kỉ anh em tai đảy. Tui thương kỉ anh em tai đảy. Tui keo pay cà na khai keo pa. Khai keo pa. Tui thương pay cà na tang theo lệ. Tui thương pay cà na tang theo lệ. Pay theo lệ kiu mau. Pay theo lệ kiu mau. Pay theo pang kiu pinh. Pay theo pang kiu pinh. Chếp au năng kem nhét kem nhị. Chếp au năng kem nhét kem nhị. Chếp au năng kem pi kem nọ. Chếp au năng kem pi kem nọ. Kem pi ma chếp có. Kem pi la ma chếp có. Kem nọ ma la chếp theo. Kem nọ ma la chếp theo. Theo lệ mi a lai mon. Theo lệ mi a lai mon. Theo pang mi lai mon lai dưa. Theo pang mi lai mon lai dưa. Theo lệ mi lai dưa chếp đô. Theo lệ mi lai dưa chếp đô. Theo pang mi lai mon chếp leo. Theo pang mi lai mon chếp leo. Chếp lệ na hư lệ a thúc ba. Chếp lệ na hư lệ thúc ba. Chếp pang mi hư pang thúc bi. Chếp pang mi hư la pang thúc bi. Lệ nai na thúc bi mương bân. Lệ nai na thúc bi mương bân. Pang nai na thúc lăm mương pha. Pang nai na thúc lăm mương pha. Tơ lôk kông chếp lệ đa qua. Tơ lôk kông chếp lệ đa qua. Con nam kông chếp pang đa dụ. Con nam kông chếp pang đa dụ. Lôk keo au tinh tinh vong khuăn. Lôk keo au tinh tinh vong khuăn. Con nam au tiếng đàn vong vi. Con nam au tiếng đàn vong vi. Vong vi pô thâu hảu nong quan. Vong vi pô thâu hảu nong quan. Pô cha hảu qua đang nhét sổ. Pô cha hảu qua đang nhét sổ. Đảy 65 pi lên tổ. Pi đảy 65 pi lăng lên tổ. Mẹ ốc hảu lệ đa. Mẹ ốc hó lì tang. Mê thảu hảu qua đang nhí sổ. Mê thảu hảu qua đang nhí sổ. Đảy ốc 14 pi liên tục. Đảy lơ hốc 14 pi lăng liên tục. Thong phu si lả nhí thế. Thong phu si nhí thế. Lục bốc hó nọng quan. Lục bốc hó nọng quan. Đang năm chai nhí sổ. Đang năm chai nhí sổ. Tung đảy 36 pi lả liên tục. Tung đảy 36 pi lăng liên tục. Bốc cung nọng quan. Bốc chu cung nọng quan. Tiểu năm hảu qua đang si sổ. Tiểu năm hảu qua đang si la sổ. Đảy 30 pi liên tục. Pi đảy 30 la pi liên tục. Pi si sổ khăn lăng ma đuổi năm. Phu pi si sổ khăn lăng ma đuổi năm. Pi tên năng lăng lử đuổi hiểu. Đuổi hiểu. Các binh mã phủ phân. Các binh mã phủ phân. Các binh can phủ bi. Các binh là quản phủ bi. Kiều lông chép ân phủ ngai. Kiều lông chép ân phủ ngai. Con nam lông chép tay phủ ta. Con nam lông chép tay phủ ta. Mơ chính nhân nhà cha. Nhà cha. Mơ cải đàn thầy thơ. Mơ cải là đàn thầy thơ. Thầy thơ nắng ma ác đuổi nam. Thầy thơ nắng ma ác đuổi nam. Cha ơi nắng đơ san đuổi hiểu. Cha ơi nắng đơ là san đuổi hiểu. Hai ba cha cháu nam đồng non con thử mơ. Hai ba cha đơ cháu nam đồng non con thơ là mơ. Mơ ốc khai xê pang. Khai xê pang. Bảy khăn tang xê lê. Bảy khăn tang xê lê. Kiều xê đảy lê coi ma. Xê đảy là lê coi ma. Con nam xê đảy pang coi lai. Con nam xê đảy là pang coi lai. Chăm ân mơ phủ ta đa qua. Chăm ân mơ phủ ta đa qua. Chăm tay lông phủ ngai đa du. Ngai đa du. Tô kiêu a sai quân. Mưa con a nặng sai lê. Mưa con a nặng sai lê. Sai mưa các quân a quản linh sai. Các quân a quản linh sai. Con nau thiếu lê khâu kiêu vang bình tông. Con nau thiếu lê khâu kiêu vang bình tông. Kiêu vang khâu đi đằng sau. Là bình tay. Kiêu vang khâu kiêu là bình tay. Tao bình a pay phúc a lỗ con qua. Bình pay phúc a lỗ con qua. Tao bình pay tông ta. Ta con a pay tông ta. Tao bình cất cờ tên. Tôi bưng la lăng tưng ma. Sai mơ cờ tên tôi bưng a nã tưng a bình. Chống cai dũng ba la sinh ba hối. Ba hối coi a ta li a. Quân quan a kéo li la li đồng dang. Quân kéo li la li đồng dang. Khai tốc khai tưng, khai tốc khai tốc khai tưng ma tốc lộc khiêu du cưa bắc tưng a bình. Con nam du cưa đông cưa la tây cưa đông cưa la tây tưng ma. Cưa bắc a lộc khiêu tưng bình ma bắc lộc khiêu tưng bình ma nhà. Cưa đông cưa tây con nam tưng bình la tiền tiền la tây. Lộc khiêu tưng ma lệch ma khang. Lộc khiêu tưng ma lệch đèn tang. Con nam tưng ma khang dép lô. Ma lệch dép lô pay lai mương. Ma khang dép tang pay lai song lai khai. Dép lô pay lai la khai vui dâm. Dép lô pay lai la khai vui dâm. Dép tang pay lai không vui quá. Dép tang pay lai không vui quá. Ma ác khai tốc khai xê pang. Ma ác khai tốc khai xê pang. Lửa luông tang tốc tang xê lửa. Lửa luông tang tốc tang xê lửa. Xê au thiêu lê qua tông hay bài sa. Thiêu lê qua tông hay bài sa. Thiêu bang qua tông nả bãi nô. Thiêu bang qua tông nả bãi nô. Thêm binh khâu tông hay kinh sai. Thêm binh khảu tông hảy kin sai. Đêm ƀing khảu tông nả kin sau ơi. Ƀing ma ma kin sau đa qua. Ma ma kin sau đa qua. Ƀing quần khảu kin sai la đa khảu kin sai. Tốc sai xê pang. Sai tốc sai xê pang. Trong nhà đi, cho bà trong nhà đi, tiền này, tiền này, tao cho ấy. Tiền này, tiền này, tao mừng cho ấy, cho bà trong nhà. Mẹ pang tông hảy mẹ pang. Xê pang khân tông a nả mẹ tao ơi. Từ lúc nhăng sai quần lơ mưa con a nảm sai lính ơi. Sai mưa các quần a quản lính xí ơi. Lòng tông hảy pắt pa lơ mả tông a nả pắt a tao ơi. Pắt tao la mẹ tao ma lòng la tấm mẹ đa. Mẹ pha ma lòng kha la mẹ đa dện ơi. Mẹ tao lòng kha la sai cho nghiêm. Mẹ pha lòng kha sa la cho la chắc ơi. Quần quan lính xí cung pắt a tao đa qua. Cung pắt a pha đa dô. Xê ao la mẹ tao khăm khân khải tông na. Xê ao mẹ pha khăm khân mương la tông la hảy ơi. Pha ác khải tốc la khải xê pang. Ƀing quan tang tốc tang xê la lê. Xê lê ma khân khải thông luông. Xê pang pay khân mương thông quang. Xê lê khảu cô la lùng thu ban ơi. Xê pang khảu cốc vạc bự ban. Xê lê khảu cốc lùng thu ban. Tớng khảu cốc ngạn đầu xôn. Xê pang khảu nhà món thô la ti ơi. Thô ti du có la sâu đa son. Pon son na thô công du có sâu đa sư. Thô ti ơi du nư la cuông khảu sa sư. Công sao du thính la bác sâu sâu. Lục phiếu mắt đông thây nư la bấy pon sa. Pon nam mắt đông thây bóng bấy bóng ba. Thô công cùng khảu ma đa dân. Từ lục nhăng veo la bóc khảu khuông. Pon nam veo hưng va khảu la đô. Xê lê khảu bô nổi than kin. Xê pang khảu đường đông la than a. Xê lê khảu bấy la tắc tam boi. Xê pang khảu bấy soi tam ma tương. Lọt mưa khảu nhà trường lùn lao. Xê pang khảu cái ca chào na chầu. Thời lính châu công ngàn. Thời sơn trang cốc sô lô đăng ma từng khảu la khải ngô quân. Sai tây các đinh la cờ đô ma ơi. Đô ma chơ cho ma thảo an. Đồng binh chơ cho binh thảo an. Lục hiêu nhăng đóng ma binh đồng. Còn năm nhăng đồng binh bên a bạc. Cứ qua la nhăng đóng sát mày sân. Tiểu hâu la cầm bạc ma binh thảo. Tiểu hâu cầm bạc a đàn đuối chu. Lục hiêu nhăng đóng ma nọc tu. Còn năm nhăng đu đưa du đó la binh. Đóng ma du ngoài đinh lơ nhăng đóng la binh ngoài chả. Ma tới phú thổ công lơ ma thơng đất ông thánh vang la thổ ti. Thổ ti gò sâu la đa son lơ còn son du gò sâu đa sư lơ thổ ti ma khay la tủ tỏng phá. Ma khánh cửa lối bên trái. Khay tu lông tu tơ mi pang. Khay tang lông ngai thành gian la mi lê. Quan nơi na lục bóc lô sắp a lê khăn tang. Lục lứa na nông ho lô sắp mau thiêu pang khấn lô. Sắp ꞌcọ ꞌla thiêu lê ꞌmưa khăn ꞌna sai kiu mau. Thiêu pang pay khăn ꞌna tang kiu pinh. Kiu ăn ꞌna pinh ꞌpo cha lo, kiu ăn ꞌna mau ꞌla ꞌpo thảu lơ, ꞌpo thảu ꞌmo nong quan ꞌna, ꞌpo cha hảư ꞌquá ꞌla đang ꞌcọ sô. ꞌPo cha hảư ꞌquá ꞌla đang ꞌcọ sô. Pi đảy 65 pi lăng lên tuổi. Pi lăng lên tuổi. Thư lục nhăng sai quần ꞌla ꞌmưa ꞌcọ ꞌna năm sai linh. Sai ꞌmưa cắp ꞌcọ ꞌna quản linh. Cắp ꞌcọ ꞌna quản linh. Đêm minh cắm chuối váng quay là sân. Minh cắm chuối váng quay là sân. Đêm minh cắm chuối. Đêm minh cắm chuối váng quay là sân. Tăm cắp bảy pang. Tăm cắp bảy pang. Kẹt tăm ngân bảy lễ. Lục khiêu du thô ꞌla tí sai quần. Con năm du thô cống sai ꞌla linh. Sai ꞌmưa cắp ꞌcọ ꞌna quản linh sí. Sai ꞌmưa cắp ꞌcọ ꞌna quản linh sí. Lòng tới phủ bảy pang, má ngai ꞌla vàng bảy lễ. Má ngai ꞌla vàng bảy lễ. Bảy ꞌmưa nhăng chana bọc sa. Bảy ꞌmưa nhăng ꞌcọ ꞌla phủ. Bảy ꞌmưa nhăng ꞌcọ sa lễ. Bảy ꞌmưa cây ꞌcọ ꞌla sí lễ tam. Bảy ꞌmưa năm ꞌtếng ꞌna tí sai sau, bảy ꞌmưa năm ꞌtếng ꞌna tảo sai mi. Bảy ꞌmưa nhăng ꞌna sai sau, bảy ꞌmưa nhăng ꞌna phật sai hát, bảy ꞌmưa nhăng ꞌna phật sai kẻo, bảy ꞌmưa nhăng ꞌna tẻo sai. Bảy ꞌmưa nhăng ꞌna pay kiu mau, bảy ꞌmưa nhăng ꞌna pay kiu cay. Kiu ăn ꞌna pau, kiu ăn ꞌna mau bò thâu, kiu ăn ꞌna pay bò đen. Bò thâu họ nông quan, bò cha họ qua đang, là nhất đa số đảy, 65 pi lăng tuổi. ꞌMưa nhăng ơi, lòng nó chết lòng, bảy ꞌmưa nhăng nó qua chủ lòng đào. Bảy ꞌmưa nhăng cắm vào gốc, cắm tấn ơi, cắm tấn ơi. Là đang căng này. Giống con này. Tất cả các nơi cũng mà. Bảy ꞌmưa nhăng nó là cổ kim, bảy ꞌmưa nhăng ngồi bầm là băng bạc áp. Lạnh lắm. Súng nó còn lạnh. Bay lông ngần sen pác. Bay lông ngần sen pác, bay lông kỳ băng bạc sen. Bay ꞌmưa cô kim là ngần sen pác. Bảy ꞌmưa nhăng lông cổ kim. Bảy ꞌmưa nhăng. Đôi bẩm bảng. Bảy ꞌmưa nhăng sụp khéo sụp bèng, bảy lông đô. Bảy ꞌmưa nhăng lông, nhăng lông chạy thì bảy ꞌmưa cô nho nhận thì ăn. Bảy lông cốc khẩu ăn. Bảy lông cốc khẩu ăn. Bảy ꞌmưa nhăng. Lấy cái ngọt nữa này, bà. Chị à, lấy cái ngọt nữa này. Lấy cái ngọt cành nhỏ kia được rồi. Bong đao ꞌla ꞌmá đu đảy quan sing. Bay au ơi, song sam ăn đu ꞌna ngả sí phông. Bay au ơi, ꞌnớ lông kho bang kho ꞌla bác ba sing. Bay au nhăng câu vang tê ba lan. Bay au nhăng câu vang tê ba lan. Bay au câu kim câu ngân pay cái na tả tiệp số. Bay au ꞌla nhăng pay say đon khăn. Bay au nhăng pay say đon khăn. Bay au nhăng pay đăm đon đi. Đon vi au sí số cho nghiêm. Đon vi au sí số cho nghiêm. Đon khăn au sí đa tiền cho sẵn. Bay ꞌmưa nhăng lông khai bẩm pang. Bay ꞌmưa nhăng lông khai bẩm pang. Bay ꞌmưa nhăng lông tả. Bay au nhăng song ꞌla phăn cay cô. Bay au nhăng song ꞌla phăn cay cô. Bay au nhăng song ꞌla pô cay seng. Bay au cay cô nảy phăn leng. Song pô cay seng nảy phăn ác. Bay au ꞌla nhăng đai lễ thủ mù. Bay au nhăng đai lễ thủ mù. Bay au nhăng đai lễ thủ mù. Bay au nhăng thủ mù tai cang. Bay au nhăng thủ mù tai cang. Bay au nhăng hang mù tai linh. Hang mù lả tai linh. Bay ꞌmưa nhăng lông cô cai quan. Bay ꞌmưa nhăng lông cô cai quan. Bay au nhăng lông cai chế. Cai chế. Pay lông sam cung nả. Pay lông sam cung nả, pay lông hả cọ khuôn. Pay au nhăng khuôn máy thảy đa. Pay au nhăng khuôn máy thảy đa. Pay au nhăng khuôn sai. Pay thảy. Pay au nhăng khuôn sai pay thảy. Khuôn sai pay thảy đa. Sai pay thảy đa. Mo lăng pay thảy. Pay mưa ơi lơ cau đơ lăng à mương à bần. Pay au cau khô khung mương phả ơi. Cau lăng là sung ma. Cau khô khung sung khâu. Sung khâu là bậc chu ho nông quan. Pay au ơi à, cau vươn bok à sung ma. Pay au cau vươn hua sung khâu. Sung. Pay au nhăng bách hô chang đồng. Pay au nhăng bách hô chang đồng. Pay au nhăng sửa sai sửa sai sung là chang kẹo. Bách hô là sung ma. Bách hô là sung ma. Sửa sai khâu là sung khâu. Sung khâu ơi, bậc chu ho à nông quan. Tiêu năm hâu qua lăng số, pì này đảy lơ 36 qua lăng. Pay au nhăng là lu nộc kén nả là bần khâu. Bần ma, nộc sa bần khâu. Nộc sa là bần khâu. Nộc kén là bần ma. Bần mưa khâu tu là lươn nả. Khâu pác táng nong quan, khâu chắng hưn nong ho. Bần khâu là pác táng nong quan. Bần khâu là pác táng nong ho. Pay au nhăng khăn leng. Khăn cay cú khăn leng. Pô cay seng khăn. Pô cay seng là khăn khâu ơi. Pháp phung khâu đăm cha. Pháp phung khâu đăm cha. Pháp phung khâu đăm cha. Pháp phung ma khâu là cốc pháp. Nả khôn dú tàu nhà, nả đăm dú tàu lăng. Pay au nhăng nả đăm tàu lăng. Tàu nhà. Tàu nả. Nả đăm tàu nhà, nả khôn tàu lăng. Pay au nhăng nả đăm tàu nả lơ, pay au nhăng nả khăn tàu lăng. Hả sạc dú tàu nhà, hả chung dú tàu lăng. Ê, măn con cũng đảy hả sạc dú chang nả, nhà hả chung dú chang lăng ơi. Sung khâu ti cốc say lô, sung khâu. Sung ma nhăng khâu ti cốc pháp, khâu say lô, sung ma nhăng khâu ti cốc pháp. Pháp kê nông cán lô, pháp. Khâu pháp kê nông cán, khâu lô cà pháp luông là nông sư nông ho. Pháp sư là nông ho. Pay mưa nhăng hu hãy. Pet, pet, pet. Hu hảu hu sa. Pay au nhăng hu hảu là sung ma. Hu sa là sung khâu. Pay au hu sa ma sung khâu. Tàu lăng té mọi hai, chang cai té mọi phạt. Tàu lăng lơ té mọi hai, chang cai té mọi phạt. Pay cà pet này, pet sắp pay này. Pay pet hạc tai ta. Pay au nhăng pet hạc tai ta. Pay au nhăng pet hạc kẹo tai lu. Pet hạc tai lu lông câu bảng khăn. Câu lứa lông văng này. Câu lứa là pet kẹo tai tang pay lông văng. Ba đó na bi. Toi pa đi. Pay au toi pa đi chang văng. Pay au toi cha này chang hại. Cha đi mưa lông hại pơk khuăn. Cha này pay lông là văng pơk. Pơk au vi po cha lơ sa au khăn po thâu. Po thâu ho nông quan lơ po cha hâu qua đang nhất sâu. Pi này đảy lơ 65 pi lăng lên tôi. Pay au ơi lơ nhăng lông cô bương lăng. Pay lông chấm bương lăng. Tai ta ho lì. Quay này.